Ô Seigneur, sous ce ciel noir et sans fin, je crie vers toi. Dans le silence qui m'entoure, où même mes propres pensées semblent trop lourdes à porter, j'élève ma voix, même si elle tremble, même si elle paraît petite face à la vaste obscurité au-dessus. Je ne sais pas si mes paroles dépassent ces nuages, mais pourtant, je parle, parce qu'au fond de cette douleur silencieuse, je crois que tu écoutes là, lui semble plus lourde qu'elle ne devrait l'être. Le ciel, autrefois rempli de lumière, s'étend maintenant vaste et vide, comme une question sans réponse. Et me voici, cherchant, espérant, attendant un signe, un murmure, quelque chose qui me dise que je ne suis pas seul, ô Dieu, écoute-moi. Non pas parce que mes paroles sont parfaites, non pas parce que ma foi est inébranlable, mais parce que je suis ici, brisé, incertain, étendant la main. Je ne viens pas avec force ce soir, je ne viens pas avec clarté. Je viens téléphone que je suis, portant le poids de choses que je ne peux pas expliquer, m'accrochant à des fragments d'espérance qui semblent pouvoir m'échapper à tout moment. Si tu es proche, rapproche-toi. Si tu parles, aide-moi à entendre, car dans cette obscurité, mon cœur est agité. Il bat avec des questions que je ne peux apaiser, avec des peurs que je ne peux nommer. Et pourtant, même maintenant, il y a quelque chose en moi qui refuse de cesser d'appeler ton nom. Est-ce la foi, ou est-ce simplement la dernière partie de moi qui n'a pas abandonné? Ô Seigneur, je ne demande pas de grands miracles en cet instant. Je ne demande pas que le ciel éclate soudainement de lumière. Je demande seulement ceci, que tu me rencontres ici, dans le calme, dans les ombres, dans les lieux silencieux où personne d'autre ne peut voir, que ma voix ne se perde pas dans cette obscurité, que cette prière ne disparaisse pas dans le vide. Même si je ne peux pas te sentir, même si je ne peux pas voir au-delà de cette nuit, qu'il y ait un lien fragile et invisible qui relie mon cœur au tien, car sous ce ciel noir, avec tout son silence et tout son poids, je continue d'appeler, et j'ai confiance que, d'une manière ou d'une autre, quelque part, tu écoutes. L'obscurité n'est pas seulement au-dessus de moi, Seigneur, elle m'entoure, elle presse contre moi. Elle s'installe profondément dans des lieux que je ne peux atteindre. Ce ciel, si vaste et ininterrompu, semble plus lourd que toute tempête. Il s'étend sans fin, sans une seule fissure de lumière, sans même le moindre murmure de l'aube. C'est comme si le monde lui-même s'était arrêté, retenant son souffle dans un silence trop fort à supporter. Je regarde autour de moi, et tout semble lointain. Ce qui m'était familier ne me console plus. Les chemins que je parcourais autrefois avec certitude semblent maintenant incertains, disparaissant dans les ombres avant que je puisse les suivre. Même le sol sous mes pieds paraît instable, comme s'il pouvait céder si je fais un pas de trop. Ô Seigneur, cette obscurité n'est pas vide. Elle est pleine, pleine de questions qui résonnent sans réponse, pleine de souvenirs qui pèsent lourd sur mon cœur, pleine de peurs qui deviennent plus fortes dans le silence. C'est dans cette obscurité que le doute commence à parler. Il murmure que je suis seul. Il me dit que ma voix ne compte pas. Il me convainc que ce silence est tout ce qui existait parfois. Seigneur, je le crois presque. Il y a des moments où la nuit semble sans fin, où le temps lui-même semble ralentir, étirant chaque seconde en quelque chose d'insupportable. Dans ces moments, je te cherche, mais je ne sais pas où regarder. Je cherche dans le ciel, mais il reste immobile. J'écoute ta voix, mais je n'entends que l'écho de mes propres pensées. Je tends la main, mais mes mains ne trouvent rien à saisir. Ce n'est pas seulement l'absence de lumière qui me trouble, c'est l'absence de certitude. Je ne sais pas ce qui m'attend. Je ne sais pas combien de temps cette obscurité durera. Je ne sais pas si le chemin sur lequel je marche me mènera quelque part, et pourtant je reste ici, debout, attendant, espérant contre toute raison. Seigneur, l'obscurité a une manière de tout changer. Elle change la façon dont je me vois. Elle change la façon dont je vois le monde. Elle essaie même de changer la façon dont je te vois. Là où il y avait de la clarté, il y a maintenant de la confusion. Là où il y avait de la paix, il y a maintenant de l'agitation. Là où il y avait de la foi, il y a maintenant des questions, non pas des questions de rébellion, mais des questions nées du désir profond. Pourquoi la nuit semble-t-elle si longue? Pourquoi le silence semble-t-il si profond? Pourquoi semble-t-il que tu es caché lorsque j'ai le plus besoin de toi? Je ne pose pas ces questions dans la colère, Seigneur. Je les pose parce que mon cœur te cherche dans un endroit où tout semble perdu. Cette obscurité révèle des choses que je préférerais ne pas voir. Elle révèle mes peurs, exposées sans distraction. Elle révèle mes faiblesses, impossibles à ignorer. Elle révèle à quel point j'y suis fragile lorsque je suis laissé seul avec mes pensées. Et pourtant, même dans ce poids, il y a un étrange calme. Un calme qui m'oblige à arrêter de fuir. Un calme qui ne me laisse pas d'autre choix que d'affronter ce que j'ai évité. Un calme qui, d'une certaine manière, me rapproche de la vérité de ce que je suis. Peut-être est-ce pour cela que cette obscurité semble
si accablante, parce qu'elle enlève tout, il n'y a aucun bruit derrière lequel se cacher, aucune lumière pour me distraire, aucune certitude à laquelle m'accrocher. Seulement cette nuit vaste et sans fin, et mon âme qui s'y tient au Seigneur. Si tu es ici dans cette obscurité, je ne peux pas encore te voir, mais je ressens le poids de quelque chose de plus profond dès que la peur, quelque chose qui m'empêche de partir, quelque chose qui m'empêche de tomber complètement dans le désespoir, quelque chose qui me rappelle, même maintenant, que cette obscurité n'est pas la fin pourtant. Je confesse, cette nuit est difficile. Elle met à l'épreuve ma patience, elle étire ma foi, elle remet en question tout ce que je pensais comprendre et pourtant, me voici, sous ce ciel noir, entouré d'ombres auxquelles je ne peux échapper, continuant de chercher, continuant d'attendre, continuant de crier vers toi parce que même dans la plus profonde obscurité, Seigneur, je n'ai pas cessé de te chercher, ô Seigneur, maintenant je viens devant toi sans rien cacher. L'obscurité a enlevé ma force, mes défenses, mes illusions. Et ce qui reste est la vérité que je ne peux plus éviter. Je suis fatigué, non seulement dans mon corps, mais dans mon âme. Une fatigue que le sommeil ne peut pas réparer. Un poids qui me suit même dans les moments qui devraient être légers. Je le porte en silence, prétendant être plus fort que je ne le suis. Prétendant comprendre plus que je ne comprends. Mais ici, en cet instant, je ne peux plus prétendre, tu le vois déjà. Tu vois le poids que j'essaie de cacher derrière des sourires. Tu vois les pensées que je repousse avant qu'elles ne prennent forme. Tu vois les combats silencieux que je mène lorsque personne d'autre n'est là, alors je confesse. Seigneur, je ne suis pas aussi fort que je le pensais. Il y a des peurs en moi que je ne dis pas à voix haute. La peur d'échouer, la peur de perdre ce que je tiens proche, la peur de ne pas être suffisant et peut-être de ne jamais l'être. Ces peurs ne crient pas. Elles murmurent, elles viennent dans le calme de la nuit, dans les pauses entre les distractions. Dans les moments où je suis seul avec mon esprit, elle s'infiltre doucement, entourant mes pensées jusqu'à ce que je commence à les croire parfois. J'ai peur de l'avenir, j'ai peur de ce que je ne peux pas contrôler, de ce que je ne peux pas prévoir. J'ai peur d'avancer sans savoir où le chemin me mènera. J'ai peur de faire de mauvais choix, de manquer les bons, et de porter le poids du regret. Parfois, j'ai peur de ce silence, parce qu'il me fait me demander si je suis vraiment entendu, si mes prières te parviennent. Si je suis ici seul, parlant à un ciel sans fin, pardonne-moi, Seigneur, pour les moments où le doute commence à prendre racine. Je ne veux pas douter de toi, mais j'ai du mal à comprendre. J'ai du mal à concilier ce que je crois avec ce que je ressens. Car ce que je ressens en ce moment, c'est l'incertitude. Et cela m'effraie. Il y a aussi de la douleur, Seigneur. Une douleur que je ne sais pas toujours porter. Une partie vient du passé. Des moments que je ne peux pas changer, des paroles que je ne peux pas reprendre, des pertes qui résonnent encore d'une manière inattendue. Elles restent là, façonnant silencieusement la façon dont je me vois, dont je fais confiance, dont j'espérais. Une autre partie est présente, des questions sans réponse, des luttes non résolues, la douleur silencieuse des choses qui ne se passent pas comme je l'avais imaginé. L'écart entre là où je suis et là où je pensais être semble plus grand que je ne l'avais imaginé. Accent aigu. Je confesse que parfois, je me sens perdu, pas complètement sans direction, mais assez incertain pour que chaque pas semble lourd. Je doute de moi-même, j'hésite, je me demande si j'avance, ou si je reste simplement immobile. Et, dans ces moments, Seigneur, la peur devient plus forte. La peur de rester dans cet endroit, la peur que les choses ne changent pas, la peur que cette obscurité ne soit pas temporaire, mais permanente. Je sais que cela peut ne pas être vrai, mais cela semble réel. Et ce sentiment est difficile à chasser. Il y a des moments où je remets en question ma propre valeur, des moments où je me compare aux autres et je me trouve insuffisant, des moments où j'évalue mes progrès et j'ai l'impression de rester en arrière, des moments où je me demande si je suis suffisant, non seulement pour les autres, mais même à tes yeux. Je sais ce que l'on m'a dit, que j'ai de la valeur, que je suis vu, mais parfois, Seigneur, il m'est difficile de le croire. Si vous vous tenez sur les promesses de Dieu, laissez un Amen dans les commentaires. Remplissons ce fil de discussion avec la foi. Parce que la voix de la peur est persistante. Elle me rappelle chaque erreur. Elle souligne chaque faiblesse. Elle amplifie chaque insécurité. Et si je l'écoute trop longtemps, elle commence à ressembler à la vérité. Accent aigu. Au Seigneur, j'apporte tout cela devant toi, non pas parce que c'est facile, mais parce que je ne peux pas le porter seul. Cette peur, cette douleur, cette incertitude sont trop lourdes pour que je les garde en silence, alors je les dépose ici. Chaque inquiétude cachée, chaque doute non exprimé, chaque douleur silencieuse que j'ai essayé d'ignorer, je ne viens pas avec une foi parfaite. Je viens avec une foi sincère, une foi qui tremble,
une foi qui questionne, une foi qui semble parfois petite, mais qui refuse de disparaître complètement si tu écoutes, Seigneur. Alors entends ceci non pas comme une faiblesse, mais comme un abandon, parce que je n'essaie plus de paraître fort. Je demande de l'aide même si je ne sais pas encore à quoi ressemble cette aide, même si je ne ressens pas encore de soulagement, même si l'obscurité m'entoure encore, je choisis d'amener ma peur à la lumière. Plutôt que de la laisser grandir dans le silence, alors prends-la, Seigneur. Prends la peur que je ne peux pas contrôler. Prends la douleur que je ne comprends pas. Prends le poids que je n'étais pas destiné à porter seul et si rien d'autre ne change en cet instant. Que ceci soit suffisant, que j'ai parlé avec vérité devant toi, que je ne me suis pas caché, que je ne me suis pas détourné, que même dans la peur, je suis encore ici, ô Seigneur. Maintenant je me tiens dans le calme qui suit. J'ai parlé, j'ai déposé mes peurs devant toi. Je n'ai pas caché ma douleur. Et pourtant, le ciel reste inchangé, l'obscurité s'étend encore au-dessus de moi. Le silence m'entoure encore, et je reste ici, attendant la partie que j'ai du mal à comprendre. Je pensais que parler apporterait de la clarté. Je pensais que répandre mon cœur apporterait un changement, un signe, une réponse. Un sentiment que j'ai été entendu d'une manière que je pourrais reconnaître, mais, à la place, il y a le silence, non pas un silence vide, mais un silence profond, un silence qui ne se presse pas pour répondre, un silence qui ne s'explique pas, un silence qui me demande de rester, même sans réponse. Alors, je commence à questionner, non pas par rébellion, Seigneur, mais par désir profond. Où es-tu en cet instant? Es-tu proche, même si je ne peux pas te sentir? Écoutes-tu, même si je n'entends rien en retour? Je pose ces questions avec prudence, presque avec crainte, parce qu'une partie de moi se demande si les poser signifie que ma foi est faible. Mais une autre partie de moi sait que ces questions viennent d'un endroit qui croit encore que tu es là pour répondre. Et pourtant, le silence demeure. Il s'étend entre mes paroles, remplissant les espaces où j'attendais quelque chose de plus. Il reste dans l'air, stable et immobile, comme s'il m'invitait à rester avec lui plutôt que de lui échapper. Et ce n'est pas facile, parce que le silence me laisse seul avec mes pensées. Il donne de l'espace au doute, il permet à la peur de revenir, il enlève les distractions et expose tout ce que j'ai essayé d'éviter dans le bruit. Je peux oublier, dans l'agitation, je peux ignorer, mais dans le silence, je dois affronter ce qui est réel. Et ce qui est réel, Seigneur, c'est que je ne comprends pas toujours tes voix. Je ne comprends pas pourquoi les réponses prennent du temps. Je ne comprends pas pourquoi la clarté semble si lointaine. Je ne comprends pas pourquoi, dans les moments de plus grand besoin, la réponse semble si silencieuse. Si tu parles, je ne reconnais pas encore ta voix. Si tu agis, je ne vois pas encore le changement. Alors je reste ici, suspendu entre la foi et l'incertitude. Pas perdu, mais pas complètement trouvé non plus. Il y a une tension dans cet endroit. Une tension entre ce que j'espère vrai et ce que je ressens. Une tension entre te faire confiance et vouloir des preuves. Une tension entre la patience et le désir d'une paix immédiate. Dans cette tension, j'attends, mais attendre est difficile. Cela demande une force qui n'est pas visible, une endurance silencieuse, une volonté de rester présent même lorsque rien ne semble se produire. Parfois, je me demande, Seigneur, si le silence lui-même a un sens, s'il n'est pas une absence, mais une présence que je ne comprends pas encore, s'il n'est pas une distance, mais une proximité qui ne dépend pas des paroles, s'il n'est pas un abandon, mais une invitation à faire confiance au-delà de ce que je peux entendre ou voir. Je ne le sais pas avec certitude, mais je commence à comprendre que même dans ce silence, je ne suis pas parti, même sans réponse. Je suis encore ici, même sans clarté, je continue de chercher. Même sans réponse, je continue d'appeler ton nom. Peut-être que cela a un sens. Peut-être que le silence n'est pas la fin de cette prière, mais une partie de celle-ci, un espace où mes paroles se déposent. Un espace où mon cœur apprend à écouter autrement. Un espace où la foi ne se prouve pas par ce que je reçois, mais par ma volonté de rester. Alors je resterai, Seigneur, même dans le calme, même dans les questions, même dans ce silence qui me semble si étrange. Et parce qu'au fond de ce silence, j'ai confiance que tu n'es pas absent. Même si je ne peux pas encore t'entendre, je continue d'écouter. Ô Seigneur, ici, dans la profondeur de ce silence, je viens encore à toi. Non pas avec des questions cette fois, non pas avec hésitation, mais avec tout ce que je suis. C'est ici que mes paroles ne sont plus mesurées. C'est ici que je cesse d'essayer de dire les bonnes paroles, et que je parle simplement avec vérité. Écoute-moi maintenant.
non pas comme quelqu'un qui a tout compris, mais comme quelqu'un qui apprend à s'abandonner, non pas comme quelqu'un qui comprend tout, mais comme quelqu'un qui choisit de faire confiance, même sans comprendre. Seigneur, je te donne mon cœur, pleinement, honnêtement, sans rien retenir. Prends les parties de moi qui ont peur, les parties qui hésitent avant d'avancer, les parties qui attendent la déception avant l'espérance, les parties qui ont été blessées si profondément qu'elles ont du mal à croire en la guérison. Je les remets entre tes mains, non pas parce que c'est facile, mais parce que je ne peux plus les porter seules. Prends mes pensées, Seigneur, celles qui courent sans repos, celles qui reviennent sans cesse aux mêmes inquiétudes, celles qui me racontent des histoires d'échecs, d'insuffisance et de peur. Apaise-les, non par la force, mais par la paix, non par le silence seulement, mais par une présence plus forte que le bruit en moi. Prends mon passé, chaque erreur que je revis, chaque regret que je voudrais effacer, chaque moment qui reste et qui façonne la façon dont je me vois. Je les abandonne à toi. Je ne peux pas changer ce qui a été fait. Je ne peux pas réécrire ces moments, mais je te demande de les transformer, de prendre ce qui semble brisé et de lui donner un sens, de prendre ce qui semble lourd et de le rendre plus léger. Prends mon présent, Seigneur, ce moment que je vis maintenant, l'incertitude, l'attente, les questions sans réponse. Sois ici avec moi, non seulement à la fin, non seulement lorsque tout sera résolu, mais ici, au milieu. Marche avec moi dans cet endroit où la clarté n'est pas encore venue. Reste avec moi dans cet espace où j'apprends encore à faire confiance. Et prends mon avenir, tout ce que je ne peux pas voir, tout ce que je ne peux pas contrôler, tout ce que je crains de voir mal tourner. Je le dépose devant toi, non pas parce que je comprends ce qui vient, mais parce que je crois que toi, tu le comprends. Conduis-moi, même lorsque je ne reconnais pas le chemin, même lorsque la direction semble incertaine, même lorsque chaque pas demande plus de foi que je pense en avoir. Guide-moi avec douceur, Seigneur, non pas avec une force écrasante, mais avec une assurance douce, non pas en enlevant chaque obstacle, mais en me donnant la force de les traverser. Apprends-moi à te faire confiance, non seulement lorsque tout a du sens, mais surtout lorsque cela n'en a pas. Apprends-moi à croire que ta présence ne dépend pas de ce que je ressens, que même lorsque mes émotions changent, même lorsque ma confiance vacille, tu restes constant. Et Seigneur, transforme-moi, non pas en quelqu'un de parfait, mais en quelqu'un de vrai, quelqu'un qui ne fuit pas la faiblesse, mais qui la porte devant toi, quelqu'un qui ne se cache pas dans la peur, mais qui choisit le courage même s'il tremble, quelqu'un qui n'abandonne pas dans l'obscurité, mais qui apprend à y tenir ferme. Façonne mon cœur, adoucis ce qui est devenu dur, guéris ce qui a été blessé, fortifie ce qui est devenu faible. Que ma foi grandisse, non pas soudainement, ni d'un seul coup, mais progressivement, comme une flamme tranquille qui refuse de s'éteindre. Point. Seigneur, je te demande aussi la paix, non pas celle qui vient lorsque tout va bien, mais celle qui demeure même lorsque tout est incertain, une paix qui s'établit profondément en moi, une paix qui ne dépend pas des réponses, une paix qui me rappelle que je ne suis pas seul, que cette paix garde mes pensées, qu'elle affermisse mon cœur lorsque la peur commence à revenir. Et donne-moi la patience d'attendre sans perdre l'espérance, la patience de faire confiance sans avoir constamment besoin d'assurance, la patience d'avancer, même lorsque la destination n'est pas encore visible, car je sais que ce chemin n'est pas instantané. Il n'est pas fait pour être précipité, il n'est pas fait pour être entièrement compris d'un seul coup. Mais malgré tout, Seigneur, ce n'est pas facile. Alors quand je serai de nouveau fatigué, et je sais que cela arrivera, rappelle-moi ce moment, rappelle-moi que j'ai choisi de venir à toi, rappelle-moi que j'ai choisi de tout déposer, rappelle-moi que j'ai choisi de te faire confiance, même lorsque c'était difficile. Dites Amen si vous êtes d'accord. Votre Amen est une puissante déclaration de vérité. Maintiens-moi ferme, non pas en enlevant chaque tempête, mais en m'enracinant au milieu d'elle, que je ne sois pas ébranlé par chaque doute qui traverse mon esprit, que je ne sois pas submergé par chaque peur qui s'élève en moi, mais au contraire, enracine-moi dans quelque chose de plus profond, dans quelque chose de plus fort que les circonstances. En toi, Seigneur, s'il y a encore quelque chose en moi que je retiens, quelque chose que je n'ai pas encore abandonné, quelque chose que je crains de laisser aller, aide-moi à le relâcher doucement, avec patience, complètement, parce que je ne veux pas porter ce qui n'était pas destiné pour moi. Je ne veux pas vivre accablé par des fardeaux que tu es prêt à prendre. Alors je te donne tout, mes peurs, mes doutes, ma douleur, mes espérances. Seigneur, j'abandonne le besoin de tout comprendre, le besoin de savoir pourquoi les choses arrivent ainsi, le besoin de voir l'ensemble avant de faire le prochain pas, le besoin de contrôler des résultats qui n'ont jamais vraiment été entre mes mains. Je le laisse
Elle est parce que m'y accrocher ne m'a apporté que tension, peur et fatigue. Et je suis fatigué d'essayer de contrôler ce que je ne peux pas changer, alors je te le remets. J'abandonne mes attentes, les délais que j'ai fixés, les plans que je pensais parfaits, la vision que j'avais de la façon dont tout devait être, je les place devant toi. Les mains ouvertes s'ils sont en accord avec ta volonté, qu'ils demeurent, s'ils ne le sont pas. Donne-moi la force de les laisser tomber parce que je commence à comprendre que la foi ne consiste pas à ce que tout se passe selon mon plan, mais à faire confiance à ton plan, même lorsque je ne peux pas le voir. Seigneur, j'abandonne encore une fois mes peurs, non pas parce qu'elles ont complètement disparu, mais parce que je ne veux plus qu'elles me dirigent. Elles ont parlé trop longtemps, elles ont façonné mes décisions, limité mes pas et obscurci ma vision. Mais maintenant, je choisis quelque chose de différent. Je choisis la foi, une foi qui n'est pas forte ni parfaite, mais stable, une foi qui ne nie pas la peur, mais qui avance malgré elle, une foi qui murmure de continuer, même lorsque tout le reste dit d'arrêter. Apprends-moi à marcher dans cette foi, pas à pas, sans me précipiter, sans rester en arrière, mais en avançant avec une confiance paisible que tu me guides. Même lorsque je ne le ressens pas, Seigneur, je remets mon identité entre tes mains, non pas celle façonnée par la peur ou le doute, mais celle que toi tu vois. Aide-moi à me voir comme tu me vois, non définie par les erreurs passées, non limitée par les luttes présentes, non mesurée par la comparaison avec les autres, mais connue, vue et portée avec un but, que cette vérité prenne racine en moi, qu'elle devienne plus forte que chaque mensonge que j'ai cru sur moi-même. Et, Seigneur, j'abandonne ce moment, cet endroit précis où je me tiens. Je cesse de résister, je cesse de vouloir qu'il disparaisse, je cesse d'attendre que tout soit meilleur avant de te faire confiance, parce que peut-être que c'est ici que la foi doit vivre, non dans des conditions parfaites, non dans une compréhension complète, mais ici, au milieu de l'incertitude. Alors, je me tiens ici maintenant, non pas avec des mains fermées, mais avec des mains ouvertes, non pas en retenant, mais en faisant pleinement confiance. Même si le ciel reste sombre encore un moment, je ne laisserai pas cette obscurité définir ce que je crois. Même si les réponses prennent du temps, je ne laisserai pas l'attente affaiblir ma foi. Même si je ne me sens pas fort, je ferai confiance que tu es ma force, parce que la foi n'est pas l'absence de lutte, c'est la décision de rester, même au milieu des laits. Ainsi, Seigneur, je reste, non parce que tout est résolu, mais parce que je crois que tu agis encore, non parce que je suis inébranlable, mais parce que je sais que je suis porté, non parce que la nuit est terminée, mais parce que je crois que le matin viendra, et, jusqu'à ce qu'il arrive, je marcherai par la foi, silencieusement, avec constance, pas à pas, avec mon cœur abandonné et ma confiance placée en toi. Point. Ô Seigneur, la nuit est encore là, mais elle ne semble plus la même. Le ciel au-dessus de moi est peut-être encore sombre, mais quelque chose en moi commence à voir différemment, non avec mes yeux, mais avec une certitude paisible au fond de mon cœur, une certitude que cette obscurité n'est pas sans fin, une certitude que même maintenant, au-delà de ce que je peux voir, la lumière existe. Je ne ressens peut-être pas encore la chaleur du matin, je ne vois peut-être pas encore les couleurs de l'aube, mais je crois qu'elles arrivent. Cette croyance change tout, parce que l'espérance n'arrive pas toujours comme une lumière soudaine. Parfois, elle commence comme une lueur douce et constante, à peine visible, mais assez forte pour repousser l'obscurité. Et je ressens cette lueur maintenant, pas forte, pas écrasante, mais présente. Elle me rappelle que je suis encore ici, que je n'ai pas été abandonné, que ce chemin, aussi difficile soit-il, a un sens. Au Seigneur, merci, non pas parce que tout est déjà accompli, mais parce que tu m'as rencontré ici dans le silence. Tu étais présent, dans l'obscurité, tu étais proche, dans l'attente, tu agissais même lorsque je ne pouvais pas le voir, même lorsque je ne pouvais pas le ressentir, même lorsque je le questionnais. Tu es resté, maintenant, alors que je me tiens sous ce même ciel. Je comprends qu'il n'a jamais été vide, il portait plus que je ne comprenais, il contenait plus que je ne pouvais percevoir. Ce n'était pas un lieu d'abandon, mais un lieu de transformation. Alors je ne craindrai plus la nuit comme auparavant, parce que je sais maintenant que la nuit ne dure pas pour toujours. La lumière viendra, pas toujours quand je l'attends, pas toujours comme je l'imagine, mais sûrement, fidèlement, elle viendra. Et lorsqu'elle viendra, je me souviendrai de ce moment. Je me souviendrai que sous le ciel noir, j'ai choisi de prier, j'ai choisi de rester, j'ai choisi de croire. Alors jusqu'à ce que la première lumière apparaisse, je me tiendrai dans une espérance silencieuse, je marcherai avec une foi constante, et je ferai confiance que l'aube est déjà en chemin. Ô Seigneur, sous ce ciel noir et sans fin, je crie vers toi, dans le silence qui m'entoure, où même mes propres pensées semblent trop lourdes à porter. J'élève ma voix, même si elle tremble,
même si elle paraît petite face à la vaste obscurité au-dessus. Je ne sais pas si mes paroles dépassent ces nuages, mais pourtant je parle, parce qu'au fond de cette douleur silencieuse, je crois que tu écoutes la nuit semble plus lourde qu'elle ne devrait l'être. Le ciel, autrefois rempli de lumière, s'étend maintenant vaste et vide, comme une question sans réponse. Et me voici, cherchant, espérant, attendant un signe, un murmure, quelque chose qui me dise que je ne suis pas seul au Dieu, écoute-moi. Non pas parce que mes paroles sont parfaites, non pas parce que ma foi est inébranlable, mais parce que je suis ici, brisé, incertain, étendant ma main. Je ne viens pas avec force ce soir, je ne viens pas avec clarté, je viens téléphone que je suis, portant le poids de choses que je ne peux pas expliquer, m'accrochant à des fragments d'espérance qui semblent pouvoir m'échapper à tout moment. Si tu es proche, rapproche-toi. Si tu parles, aide-moi à entendre, car dans cette obscurité, mon cœur est agité. Il bat avec des questions que je ne peux apaiser, avec des peurs que je ne peux nommer. Et pourtant, même maintenant, il y a quelque chose en moi qui refuse de cesser d'appeler ton nom. Est-ce la foi, ou est-ce simplement la dernière partie de moi qui n'a pas abandonné? Ô Seigneur, je ne demande pas de grands miracles en cet instant. Je ne demande pas que le ciel éclate soudainement de lumière. Je demande seulement ceci, que tu me rencontres ici, dans le calme, dans les ombres, dans les lieux silencieux où personne d'autre ne peut voir, que ma voix ne se perde pas dans cette obscurité, que cette prière ne disparaisse pas dans le vide. Même si je ne peux pas te sentir, même si je ne peux pas voir au-delà de cette nuit, qu'il y ait un lien fragile et invisible qui relie mon cœur au tien, car sous ce ciel noir, avec tout son silence et tout son poids, je continue d'appeler, et j'ai confiance que, d'une manière ou d'une autre, quelque part, tu écoutes. L'obscurité n'est pas seulement au-dessus de moi, Seigneur, elle m'entoure, elle presse contre moi. Elle s'installe profondément dans des lieux que je ne peux atteindre. Ce ciel, si vaste et ininterrompu, semble plus lourd que toute tempête. Il s'étend sans fin, sans une seule fissure de lumière, sans même le moindre murmure de l'aube. C'est comme si le monde lui-même s'était arrêté, retenant son souffle dans un silence trop fort à supporter. Je regarde autour de moi, et tout semble lointain. Ce qui m'était familier ne me console plus. Les chemins que je parcourais autrefois avec certitude semblent maintenant incertains, disparaissant dans les ombres avant que je puisse les suivre. Même le sol sous mes pieds paraît instable, comme s'il pouvait céder si je fais un pas de trop. Au Seigneur, cette obscurité n'est pas vide. Elle est pleine, pleine de questions qui résonnent sans réponse, pleine de souvenirs qui pèsent lourd sur mon cœur, pleine de peurs qui deviennent plus fortes dans le silence. C'est dans cette obscurité que le doute commence à parler. Il murmure que je suis seul. Il me dit que ma voix ne compte pas. Il me convainc que ce silence est tout ce qui existait parfois. Seigneur, je le crois presque. Il y a des moments où la nuit semble sans fin, où le temps lui-même semble ralentir, étirant chaque seconde en quelque chose d'insupportable. Dans ces moments, je te cherche, mais je ne sais pas où regarder. Je cherche dans le ciel, mais il reste immobile. J'écoute ta voix, mais je n'entends que l'écho de mes propres pensées. Je tends la main, mais mes mains ne trouvent rien à saisir. Ce n'est pas seulement l'absence de lumière qui me trouble, c'est l'absence de certitude. Je ne sais pas ce qui m'attend. Je ne sais pas combien de temps cette obscurité durera. Je ne sais pas si le chemin sur lequel je marche me mènera quelque part, et pourtant je reste ici, debout, attendant, espérant contre toute raison. Seigneur, l'obscurité est une manière de tout changer. Elle change la façon dont je me vois. Elle change la façon dont je vois le monde. Elle essaie même de changer la façon dont je te vois. Là où il y avait de la clarté, il y a maintenant de la confusion. Là où il y avait de la paix, il y a maintenant de l'agitation. Là où il y avait de la foi, il y a maintenant des questions, non pas des questions de rébellion, mais des questions nées du désir profond. Pourquoi la nuit semble-t-elle si longue? Pourquoi le silence semble-t-il si profond? Pourquoi semble-t-il que tu es caché lorsque j'ai le plus besoin de toi? Je ne pose pas ces questions dans la colère, Seigneur. Je les pose parce que mon cœur te cherche dans un endroit où tout semble perdu. Cette obscurité révèle des choses que je préférerais ne pas voir. Elle révèle mes peurs, exposées sans distraction. Elle révèle mes faiblesses, impossibles à ignorer. Elle révèle à quel point j'y suis fragile lorsque je suis laissé seul avec mes pensées. Et pourtant, même dans ce poids, il y a un étrange calme. Un calme qui m'oblige à arrêter de fuir. Un calme qui ne me laisse pas d'autre choix que d'affronter ce que j'ai évité. Un calme qui, d'une certaine manière, me rapproche de la vérité de ce que je suis. Peut-être est-ce pour cela que cette obscurité semble si accablante, parce qu'elle enlève tout. Il n'y a aucun bruit derrière lequel se cacher, aucune lumière pour me distraire, aucune certitude à laquelle m'accrocher. Seulement cette nuit vaste et sans fin, et mon âme qui s'y tient au Seigneur.
Si tu es ici dans cette obscurité, je ne peux pas encore te voir, mais je ressens le poids de quelque chose de plus profond dès que la peur, quelque chose qui m'empêche de partir, quelque chose qui m'empêche de tomber complètement dans le désespoir, quelque chose qui me rappelle, même maintenant, que cette obscurité n'est pas la fin pourtant. Je confesse, cette nuit est difficile. Elle met à l'épreuve ma patience. Elle étire ma foi. Elle remet en question tout ce que je pensais comprendre et pourtant. Me voici, sous ce ciel noir, entouré d'ombres auxquelles je ne peux échapper. Continuant de chercher, continuant d'attendre, continuant de crier vers toi parce que même dans la plus profonde obscurité, Seigneur, je n'ai pas cessé de te chercher, ô Seigneur. Maintenant je viens devant toi sans rien cacher. L'obscurité a enlevé ma force, mes défenses, mes illusions. Et ce qui reste est la vérité que je ne peux plus éviter. Je suis fatigué, non seulement dans mon corps, mais dans mon âme. Une fatigue que le sommeil ne peut pas réparer. Un poids qui me suit même dans les moments qui devraient être légers. Je le porte en silence, prétendant être plus fort que je ne le suis. Prétendant comprendre plus que je ne comprends. Mais ici, en cet instant, je ne peux plus prétendre. Tu le vois déjà. Tu vois le poids que j'essaie de cacher derrière des sourires. Tu vois les pensées que je repousse avant qu'elles ne prennent forme. Tu vois les combats silencieux que je mène lorsque personne d'autre n'est là, alors je confesse. Seigneur, je ne suis pas aussi fort que je le pensais. Il y a des peurs en moi que je ne dis pas à voix haute. La peur d'échouer, la peur de perdre ce que je tiens proche, la peur de ne pas être suffisant et peut-être de ne jamais l'être. Ces peurs ne crient pas. Elles murmurent, elles viennent dans le calme de la nuit, dans les pauses entre les distractions. Dans les moments où je suis seul avec mon esprit, elles s'infiltrent doucement, entourant mes pensées jusqu'à ce que je commence à les croire parfois. J'ai peur de l'avenir, j'ai peur de ce que je ne peux pas contrôler, de ce que je ne peux pas prévoir. J'ai peur d'avancer sans savoir où le chemin me mènera. J'ai peur de faire de mauvais choix, de manquer les bons, et de porter le poids du regret. Parfois, j'ai peur de ce silence, parce qu'il me fait me demander si je suis vraiment entendu, si mes prières te parviennent. Si je suis ici seul, parlant à un ciel sans fin, pardonne-moi, Seigneur, pour les moments où le doute commence à prendre racine. Je ne veux pas douter de toi, mais j'ai du mal à comprendre. J'ai du mal à concilier ce que je crois avec ce que je ressens. Car ce que je ressens en ce moment, c'est l'incertitude. Et cela m'effraie. Il y a aussi de la douleur, Seigneur. Une douleur que je ne sais pas toujours porter. Une partie vient du passé. Des moments que je ne peux pas changer. Des paroles que je ne peux pas reprendre. Des pertes qui résonnent encore d'une manière inattendue. Elles restent là, façonnant silencieusement la façon dont je me vois, dont je fais confiance, dont j'espérais. Une autre partie est présente. Des questions sans réponse. Des luttes non résolues. La douleur silencieuse des choses qui ne se passent pas comme je l'avais imaginé. L'écart entre là où je suis et là où je pensais être semble plus grand que je ne l'avais imaginé. Accent aigu. Je confesse que parfois, je me sens perdu. Pas complètement sans direction, mais assez incertain pour que chaque pas semble lourd. Je doute de moi-même. J'hésite. Je me demande si j'avance, ou si je reste simplement immobile. Dans ces moments, Seigneur, la peur devient plus forte. La peur de rester dans cet endroit. La peur que les choses ne changent pas. La peur que cette obscurité ne soit pas temporaire, mais permanente. Je sais que cela peut ne pas être vrai, mais cela semble réel. Et ce sentiment est difficile à chasser. Il y a des moments où je remets en question ma propre valeur. Des moments où je me compare aux autres et je me trouve insuffisant. Des moments où j'évalue mes progrès et j'ai l'impression de rester en arrière. Des moments où je me demande si je suis suffisant, non seulement pour les autres, mais même à tes yeux. Je sais ce que l'on m'a dit, que j'ai de la valeur, que je suis vu. Mais parfois, Seigneur, il m'est difficile de le croire.